Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 14 tarík, 8 mac, 2025, Ruwaza Azi TV torfóttun aññí amor hóboror surhí. RSO r hoñra statement zari. Hóboror kulasa. Rohingya Solidarity Organization, RSO ye mozbut statement bair goijjé, ze statement or mazé Mog báiye Rohingya koum ókkolóre kotele am, genocide or karwai gorédde hínor babute RSO ye statement or mazé mozbut gorí leikké. 2 tarík Agost Mog bagir commander ekzone Mongdu búzi de fúañre zai kissú Rohingya youth héndilla murubbi ókkol loi zasé surha meeting goijjé. Surha meeting híbar mazé Mog bagir commander híte zasé hoiyé dé military junta r uldha demonstration goríbolla, hórtal goríbolla beca beci mojbur goijjé buli meeting or mazé házir óiye dé Rohingya zone hoiyé. Mog bagiye Mongdu búzi de fúañr mazé asé dé Rohingya koum ókkolóre beca beci genocide gorá cúru goijjé. Bormar military junta ye búthor age cántir commission bañdí baade hár tinnán township or mazé noya kanun baindé. Héçe bútore 14wán township Mog bagiye kobza gorí táikke dé hítararé zasé 3 macor bútore beca beci mozbut gorí hamla gorí town ore wafes loibo buli hoiyóre zasé military council e beca beci Mongdur e saide navy jaház ókkol hawai hamla ókkol gorér. Military council e Arkanottún Mongdu township, Rathedaung township, iínoré zodi kobza gorí faille military junta ye Rohingya koum ókkolóre zulum gorófon junta r against banai dibolla buli Mog bagiye planning gorédde military council or hórtal goríbolla. Ze Moge niki Rohingya koum ókkolóre zulum gorí gorí aiyér, hé Moge Rohingya koumoré azadi, cánti, democracy dibo hoódde, yián zasé beca beci golot hotá. Mogor moksód óilde yián Rohingya koum ókkolóre hóraf banai di, zendú fai héntun decóttu bair gorí di Bangladec nationality kayem goríbolla buli, yián óilde Mogor moksód. Bóbiccót military council e Mongdu cóhor, Rathedaung cóhor iín kobza gorí faille Rohingya koum ókkolóre military junta r uldha hóraf banai dibolla, yián óilde Mog bagir boro planning. Military council e yiántun beca beci zobordos hamla ókkol gorér. Ze hamlar zoriya Mog bagi ókkol Bangladec far ói zargói, híyani kini ainnére Mog bagi ókkol bekkún dái dái zargói dé yiáno dahá zar. Military council e búthor age 3 mac thaim di 14wán township or mazé Mogor uore hamla goríbo hoiyé dé hínor dhoóñre Mog bagir gañthi ókkolóttun beca beci kimoti átiyar ókkol luwai féler, héndilla motorcycle ó besi félar buli yián farailla ekzone hoiyé. Mog bagi dhoóñrot fori Rohingya koum ókkolóre loráir mazé use gorí hóraf banai diyóre Rohingya koumoré aró nissó nabud goríbolla yián óilde Mog bagir boro planning. Yiántun hoddin age Búzidong township or mazé Hoyasirir mazé 600 or uore Mog bagiye manúic mari félaiyé. Héçe leng, añtur, mazur, hámilala maiyafuain ó asé. 600 manúic maijjé dé héçe bútore. Mog bagir spokesperson Kain Tukaye híyanoré zasé inkar goijjé. Kintu inkar goilleyó sóiyi evidence forman mutafek yiánor mazé Mog bagi añári nofaribó. Ze Mog bagiye Hoyasirir mazé 600 or uore manúic maijjé dé hínor babute international media ókkol dhoóñr dhoóñr organization or torfóttun hoiyé. Rohingya Solidarity Organization, RSO, Fortify Rights, HRW, héndilla dhoilla bodhoilla cómaji media ókkolottún elan goijjé. Yiánor mazé Mog bagiye honó októt misá thoóñrai nofaribó. OIC, UN, ICC, ICJ, iínottún beca beci mozbut tahkik gorí Mog bagiré sástir tole anonnán beca beci zorurot. Yián óilde RSO r statement or mazkánor boyan. Aziyar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.